ini adalah FL485. Oke, merupakan surge protection untuk alat-alat industrial ya. Kita lihat packingnya, dalamnya kayak apa ya. Oke, ini harganya. Beriwan data ya, barang asli ya ini. FL845 Surge Protection Device for Quick Spare System ya. Oke, di sini ada panduan instalasinya, size-nya. Ya, di sini ada spesifikasinya ya. Nah, bisa dibaca nanti. Barangnya kayak apa? Kayak gini, FL485 ya. Sebagai konektor pengaman untuk RS485 ya, surge protector untuk alat-alat industrial ya, in dan outnya ya. Oke. Barang asli ya, original, hanya di Raja Network ya. Silahkan di order teman-teman.